Derbeder. İsmail getirsene o şeyi. O elindeki neydi onun? Ha, çizim tableti mi diyorsunuz ona? Dur. Derbeder. Allah'ım berdoş. Berdoş. Tipe bak. Dede. Dede. Getir bakayım. Onda güzel oynuyor. Al. Bana alınmıştı artık Hakan oynuyordu. Bir dakika ne yapıyor acaba? Lazeri tutmaya çalışıyor. Onun yakışıklını yapması gerekiyordu ama. Baş. Ağzıyla. Annem elinle tutamadın. Ağzında nasıl tutacaksın? Sakın suratını tutma. Ağzına tutuyor. Suratını tutma bebeğim. Tamam. Hakan gel bunu çiz gel. Gel. Hakan bak. Ay bir dakika. Ay hey karıştı. Hakan. Fatih Hakan korkusu yazdım. Siliyoruz. Bak şimdi ne yapacağım? Bir ara bunu keşfetmiştim. Bunu böyle yapıyorum. Sonra bunun üstünden geçiyordum. Hakan çiz. Buraya, sonra buraya baş harfini yazıyordum. Güzel oluyordu. Bak ışığı yaktım. Al. Ne oldu sana? Ay. Sen kimi çağırıyor? Hakan kapıya gidiyor birini çağırıyor. Sen birini çağırıyorsun. Beni çağırıyor. Seni mi çağırıyor? Ses yapıyor değil mi? Sev beni diyor bak. Bak. Bazen öpüyor beni. Öpüyor mu? Evet. Mesela şurada otururken yüzüme geliyor böyle yapıyor. Seni sevdiğini gösteriyor işte. Ama Hakan hiç sevmiyor. Bazen de böyle şu parmağımla ısırıyor oynuyor. Şöyle. Böyle ısırıyor oynuyor. Hiç acıtmıyor. Ama Hakan aslında okuma yazmayı öğren. Hakan öyle değil. Getir kalemini ters tutuyorsun. Getir. Hakan okuma yazmayı öğrense aslında. Öğrenecek annem zamanı geldiğinde öğrenecek her şey sırasıyla. Şu an hemen olmaz. Getir nerede kalemin? Hakan gel böyle bak. Bak. Al tut. Tut ellerini. Tut. Ama ellerini tut kalemi. Ben ne diyorum bu ne diyor ya. Bak İsmail zıplayacak biraz daha havalandır sana bak. Ay. Bir şey olmaz. Hı, sen ayakta dur daha iyi olur. Azman geldiği için kaçıyor. Sabah sen çamaşırları sererken bununla çok güzel oldu. Topla. Yakışıklı mı? Evet. Ha. Bir atıyorum, koşuyorum, tekrardan atıyorum.
Kaç oradan, kaç, o kuyruğunu geç, çek oradan. Heh, aferin sana. Bak şimdi oynatabilirsin İsmail. Hop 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 hop. Kediler ayakta durabiliyor böyle iki ayak üstünde ama Oley. Bak ne güzel zıpladı. Ay yazık işte. hayır hayır. Ay yavrum ya, tam oynayacak böyle. Kediler şimdi. Dışarıya çıkacak o. Kapıyı kilitlediğimiz için Hakan çıkmasın. Evet, kapımız her zaman kilitli. İsmail şu ruletlerimizi kaldıralım mı? Bilim onları bize portakallı. Evet, kilitli o kapı, kilitli, açamazsın sen o kapıyı. Açıp da nereye gideceksin? Ha? Dışarıya mı çıkacaksın sen? Anne, Efendim aşkım. biz anahtarla kilitliyoruz ya. O da anahtarı alıyor böyle böyle yapıyor. O da çevirmeye çalışıyor, uyanık. Açmayı. Uyanıksın sen, uyanık, uyanık. Tipsiz. Evet, bu arada herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Sizlere sonradan günaydınlar diyoruz. Hayır. Üzerinde ne varsa göstereyim. Taş. Böyle böyle taşlarla kendi ismini yazdı. Hatta şurada bir tane senin var, İsmail yaptı. Bak bunu, ben bunu buraya ayırmıştım da kolu kopmuş. Adam yapmışlar kolu gitti. Evet. Böyle bir adam yapmış ama kolu kopmuş. Kolu da burada bunun, İsmail. İstersen bunları al. Ben bunları sen kaybetme diye ayırdıydım. Bu kocaman bir adam yapayım mı böyle? Yap okuldan gelince ama. Sen şimdi biraz sonra tekrardan hangi ders çalışıyorsun? Trafikten bugün sınavları. Trafik miydi? Evet. Trafikten bugün sınavları var. O yüzden trafiğe çalışıyordu. Biz de Hakan'la evin içinde dolanıp duruyoruz. Ben bir yandan evi toparlıyorum, bir yandan Hakan dağıtıyor. Bak. Ben topluyorum, kendileri dağıtıyor. Hele mutfak darmadağın. Her tarafı birbirine katıyor. Koydum. Yakışıklı nerede? Şu kadar bir şu bacağı şu kadar falan olacak. Bayağı büyük yapacağım böyle. Ha, sen şeyden bahsediyorsun, adamdan mı? Tamam. Büyük yapacağım. Evet arkadaşlar, bu mevsim geçişlerinde bildiğiniz gibi çocuklarımız hasta oluyor. İster istemez, bir de okul dönemi olduğu için hasta olmaları daha da kolay oluyor. Hakan'da kuru öksürük başladı. Sadece öksürüyor ama böyle çok aşırı derecede boğulacak kadar da bir öksürüğü yok ama kuru öksürüğü başladı. Ben kuru öksürüğü için kuru inciri, bir adet kuru inciri, bir su bardağına yakın sütün içine hafif bir böyle kaynatıp bir taşım kaynatıp ondan sonra sadece sütünü Hakan'a yavaş yavaş kaşık kaşık içiriyorum. Çünkü Hakan daha çok fazla süt içmediği için, süt alışkanlığı olmadığı için beni emdiğinden dolayı. O yüzden kaşık kaşık gün içinde sürekli olarak sütü veriyorum. Bunu taze olarak hazırlıyorum ben sürekli olarak. Yani içeceğe kadar bir bardaktan fazla hazırlamıyorum ki. Bir bardak bittikten sonra tekrar bir bardak hazırlayayım ki taze taze içsin. Bir de akşam yatmadan önce içirmeye çalışıyorum kendisine ki öksürüğünü kesin. Öksürüğünü kesti mi? Evet kesti. Öksürüğünü şu ana içmeden öncekine göre daha da azaldı. Hele akşamları biraz ister istemez derler ya, hastalıklar akşamları çoğalır, geceleri çoğalır diye. Gece yattığında çok fazla öksürüyordu ama şu anda öksürüğü hiç azaldı. Bayağı bir azaldı ama iyice bitinceye kadar da içirmeye devam edeceğim kendisine bu karışımı. Yani öksürüğü olan çocuklarımıza güvenle içirebileceğimiz bir, ne diyeyim sen, öksürük kesici doğal ilaç diyebilirim. Öksürük şurubu vermektense bu şekilde doğal kaşımlar yapıp içirmek daha sağlıklı oluyor. Ağlamaklı oldum. Ay kör oldum, kör. Soğanlar inanılmaz derecede acımış, gözlerimi yaktı. Hatta doğramadım bile, sadece rondodan geçirdim halde. Gözlerim çok kötü. Yani normalde bildiğiniz gibi ben... Hayır. Of bu var ya burayı. Ben soğan doğramaktan çok fazla etkilenen bir insan olmadığım halde soğanın acını hissettim. Bir şey diyemiyorum. Bugün eğer planlarda bir değişiklik olmazsa milföy hamurundan lahmacun yapmayı düşünüyorum akşama çocuklara.
Eğer dediğim gibi tabii ki de planlarla bir değişiklik olmazsa şuna bakar mısınız? Bak. Ya hayır dediğim şeyi niye yapıyorsun? Elini çek. Çek elini. Sal, sal. Sal, bırak. Hepsini bırak. Sal. Sal. Hala başladı. Getir o elini bana getir. Bak, bak. Of Hakan yapma aşkım. Ver onu bana. Ver. Ver, ver. Hayır. Oh. Hayır dedim sana. Hayır dedim sana. Hayır dedim sana. Buraya bak. Hayır, hayır. İçeri, o zaman haydi içeri gidiyoruz. İçeri gidiyoruz, içeriye. Haydi içeri. Hayır aşkım, aşkım haydi ama hadi. Of. Hadi anne. Hayır. Gel. Gel bakayım ne varmış burada. Gel. Gel aşkısı. Gel bak hadi seni karalayalım hadi. Resim yapalım mı senle biz? Ay. Gel bak resim yapacağız biz onunla gelsin. Gel otur. Hadi otur bak. Hadi otur. Hadi başta burayı silelim. Sildik. Al bakalım hadi bak böyle. Tut. Tut. Şu elini var ya ben kıvırıyorum. O indiriyor. Sevmiyor çünkü. Aferin. Aferin sana. Hakan. Hadi buraya bas. Hadi. Gel bak buraya bas. Bas buraya bas. Şuraya bas hadi bas. Bas oraya. Bas. Dur silelim dur. Getir küçücük o parmağını getir bana ver. Elini ver. Dur elini ver. Dur bak dur. Heh, silindi. Bas buraya. Bas. Bas. Hadi buraya bas. Bas buraya de. Ben basacağım. Heh, hadi. Üşengeç tospa. Kendin bassana. Kendini silsene. Bekliyor işte ben sileyim diye. Eşek seni eşek ya. Hayır getir. Elini getir. Getir parmağını getir. Bas buraya. Bas. Ha, kendin basacaksın hadi. Tamam. Bas. Evet. Aferin sana. Şimdi karala ilk önce bak. Hadi bas. Bas buraya. Bas buraya. Bas. Hayır sen bas. Hayır sen basacaksın. Getir parmağınla basalım getir. Heh, bastık bak. Evet arkadaşlar sütümü kaynattım ve soğuttum. O arada soğurken de lahmacunun içine hazırladım. Hakan duruyorken ve benim karşıdayken artık sürekli bu şekilde dolu. Hakan ellemesin diye hepsini yukarıya koyuyorum. Zamanla artık inşallah büyüdükçe onlarla oynamayı bırakacak inşallah. Şimdi ben sütümün içindeki kalan
Kuru yemişlerimi de ben blenderdan geçireceğim. Onu da sütle beraber İsmail'e yedireceğim ki daha etkili olsun. Hiç olmazsa da posalarda boşa gitmesin. Hazırlamış olduğum karışımımı gün içinde Hakan akşam yatasıya kadar hepsini bitirtmeye çalışacağım artık. Beni görünce gülmeye kesti. Az önce de mutfaktan geliyordu gülüşmeleriniz. Bak bak. Ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun? Isırıyorum, bekliyorum, sonra yine ısırmaya başlıyor. Hayır, Allah diye sayıyorum. Kaç tane oldu? 130. Kaç günden beri sayıyor? Daha şimdi başladım. Ha, yeni mi başladın? Aferin sana. Dün de din dersinde bunu göstermiştim öğretmene. Hı hı. Allah Allah diye çekiyorum demiştim. Ne dedi? İyi yapıyoruz, iyi yapıyormuşsun dedim. Hani besmeleyi ne yaptın? Besmeleyi bıraktın mı? Besmele'yi Allah'tan sonra yapacağım. Onu sonra mı yapacaksın? İyi, hadi bakalım bir. Her gün Besmele ve Allah'tan 500 tane yapmayı düşündüm. Nereye gidiyor Allah bilir. Evet arkadaşlar, İsmail'i okula gönderip Hakan'ı uyuttuktan sonra lahmacunun içini hazırlamaya başlayabilirim. Hakan uyurken daha rahat hazırlayacağım için onun uyumasını bekledim. İç harcımız için yarım kilo kıymamız var. 4 adet orta boy soğan, 1 kafaya yakın sarımsak, 4 adet orta boy domatesimiz var. 1 demet ya yarım demetten biraz az maydanoz, 3 ya da 4 tane yeşil biber, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates, yarım su bardağı, yarım çay bardağı özür dilerim sıvı yağ, tuz, karabiber ve pul biberimiz var arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimizi sırasıyla karıştıracağım ben. Şöyle. Bütün malzemelerimizi ince ince doğruyoruz. İlk önce soğanla kıymamı iyice bir yoğuruyorum. Yoğurma kabımıza sığmadığı için değiştirelim dedim. Evet, acı baharatlarımı ve acı biberimi eklemeden bir kısmını ayıracağım. Çünkü bildiğiniz gibi Nihal ablanın acıya karşı biraz alerjisi var. Çünkü Nihal ablacığıma da çok götüreceğim için. Nihal ablanın kolu önceki aydan daha da kötü oldu. Şu anda en başa döndüm geldiğim dedi. Kolunu askıya aldılar. Askıyadan böyle komple sardılar ve kolu şu an hiçbir şekilde kıpırdamıyor ve inanılmaz derecede acısı var.
ters bir hareket olmuş. Belgin dedi ameliyat yerim dedi. İçten dedi tabii ki de kesilen yerden dedi zarar görmüş dedi. Çok kötüyüm dedi. O yüzden çok fazla bir şey yapamıyor. Ben de elimden geldiğince evde ne yemek yapabiliyorsam, ne yapıyorsam mutlaka kendisine gönderiyorum. Ya da yukarıya çağırıyorum. Eğer kendini iyi hissediyorsan Nihan ablacığım sen yukarıya gel. Hep beraber yiyelim diyorum. Geliyor. Gelmeye çalışıyor yani o şekilde. Yine birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz sağ olsun. Evet arkadaşlar geçtiğimiz günlerde İsmail ayakkabı almak için çarşıya çıkmıştık Öznurlarla beraber. Şöyle bir fiyatlara göz gezdirdim. En uygun fiyatlısı 95 lira. O da yani çok güzel değil. Yüzüne bakılacak gibi değil. Lacivert mi siyah mı olduğu belli değil. Mor ve o şekilde karışık bir renk. İsmail de çok fazla hoşuna gitmediği için biz de almadık. Birkaç ayakkabıcıya baktık. Ayakkabıcılarda fiyatlar 200 liradan başlıyor çocuk ayakkabıları. 200, 250, 300 tutturabiline gidiyor yani o şekilde. Ben de almadım. İnternetten araştırmak istedim. Hani daha uygun fiyatlısını almak istedim. Çünkü neden? Çünkü bunlar daha çocuk. Her geçen gün ayakları büyüdükleri için şimdi bu kadar yüksek fiyatlı bir ayakkabı alıp da 2 ay sonra giyemediği zaman bence gereksiz oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Bir de ayakkabılarını düzgün kullanmıyor. Bunlar çocuk oldukları için anlamadıkları için diyeyim ben size. Şu anda İsmail mesela okulda sürekli olarak top oynadığı için ayakkabıları tamamen parçalanıyor. Koşturdukları için de zaten o şekilde. Bir de nasıl yürüyorsa artık anlamıyorum. Ayakkabıların uçları tamamen parçalanıyor yani. Artık ayakkabı uçlarına böyle sürte mi gidiyor, nasıl gidiyor? Tam olarak bilmiyorum. Ben de internetten araştırdım. İnternette bir tane ayakkabı buldum. Çok da hoşuma gitti. İnternetten Trendyol'da yani. O şekilde söyleyeyim. Şunu İsmail'e de fotoğrafını gösterdim. İsmail de çok hoşuna gitti. Ben bunları 62 liraya aldım. İndirimi vardı ve çok da hoşuma gittiği için aldım. Yani şu anda ben aldım 35 numara. Şu anda İsmail 35 giyiyor. 2-3 ay sonra ayak sürekli olarak büyüdüğü için tabii ki numara değişecek. Yani o yüzden aldığım fiyat uygun. Yani çarşıda beğendim 95 liralık. Yani çok fazla hoşuma gitmeyen şöyle de şey yapıyorum. Birazcık etti. Onu almaktansa bunu almak bana daha cazip geldi. Yani sizlere de önerebilirim yani. 95 liraya aldım. Hatta şurada hangi ayakkabıcı olduğu da yazıyor. Özel ayakkabı. Trendyol'dan hatta bir notları da var şöyle. Değerli müşterimiz siparişiniz için teşekkür ederiz. Almış olduğunuz ürünümüzü sağlıklı günlerde kullanınız. Sizlerden minik bir ricamız var. Almış olduğunuz yeni model ürünümüzü Trendyol'da yorumlayarak bize destek olursanız minnettar oluruz. İlginiz ve desteğiniz için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Özel ayakkabı. Eğer merak ederseniz veya da sizler de çocuklarınızı almak isterseniz Trendyol'dan özel ayakkabıdan alabilirsiniz. Günaydın. Yatışa bak yatışa. Allah'ım yarabbim. Annem o nasıl bir yatış öyle. Uykusundan uyandıktan sonra mutlaka böyle bir yatakta yatacak. Öyle bir keyif mi yapacak diyeyim. Miskinliğini mi atacak diyeyim, artık uykusunu açacak. Böyle yatar bakar. Ay seni anne yesin. Hay sallıyorum, başka odaya geçiyorum, başlıyor ağlamaya. Uyanıkken de ben nereye gidersem arkandan tepiş geliyor. Ben nerede o orada. Lavaboya bile giremiyorum bunsuz lavaboya. O nasıl bir şey öyle? O nasıl bir şey öyle? Ha? Nasıl bir şey öyle? Az önce Hakan'ı sallarken bir yandan da yorumları okuyordum. Fırsat buldukça sürekli olarak yorumları okuyorum arkadaşlar. Hani okumuyormuş gibi olmasın da. Aklıma gelmişken şimdi aklımdayken inanın ki unuturum. Eğer ben bu şimdiki okuyacağım yorumu yarım saat sonra yapayım dersen yapamam, unutmuş olurum. Aklımdan tamamen çıkar.
Fergane o nokta. Günaydın abla, günaydın kuzucuklar. Sizleri severek izliyorum. Balaca Cahidim de. Herhalde Balacı oğlu muydu bilmiyorum. Altında yazdıklarımı okuyorsam Cahidim ismini söyleyerek selam gönderir misin? Cahidim merhaba tatlım. Selam olsun. Ay telefon düşüyordu. Telefon zaten kırılıyordu. Dur bir saniye geri geleyim. Başka yere girdi. İnanmıyorum. Bir saniye tekrardan bulayım. Bulabilirsem. İşte. Of. Telefon düşmesin diye telefon sürekli ak tuşlarına basıyorum. Ona bastıkça zaten başka yerlere giriyor ve yorumu da kaybediyorum. Cahidim ismini selam gönderir misin? Cahidime selam olsun buradan. Seni kokulu öpüyorum. Tepkisini görelim. Sizi istedikçe kendinden geçiyor demiş. Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Hepsini yanlış açtık. Dur bekle. Hakan. Sana bunları vermek mi yanlış yaptım? Gel bak gel. Dur onları versen anne. Anneye ver bebeğim. Bebeğim ver bebeğim. Al. Bak. Hadi. Beraber. Aferin sana. Al bunları da yap. Ama ağzımızı almıyorsun. Bunu da yap. Boya. Dur ben sana vereceğim. Dur. Al. Al aşkım. Al bakayım. Ters tuttun. Böyle bak böyle. Hadi. Böyle. Hadi. Alkış. Bu neymiş? Bilmiyorum. Al. Bunu al. Al bunu. Hadi boya. Ağzımıza götürmüyoruz ama. Hadi boya. Hakan'la boya yapmaya çalışıyoruz yani yavaş yavaş. Çünkü kalem tutmayı o kadar çok seviyor ki bir şeyleri böyle karalasın. İsmail ile Feyza'da böyle bir sorunla hiç karşılaşmamıştım. Hiç duvarlarımı karalamamıştı. İsmail birkaç defa bir karaladı ama Hakan'dan ümidim var. Bütün duvarları herhalde büyük bir ihtimalle farkına varsa hepsini karalayacak. Feyza ile İsmail'de yaşamadıklarımı Hakan'da yaşayacağımı yavaş yavaş anlıyorum yani. Ama hayır öyle yapmak yok. Falan bunların konuları niye böyle oldu ya? Getir bakayım. Berduşum benim Berduşum. O annesinin güzel oğlu. Hayır öyle değil. Bak böyle hadi. Çiz hadi. Sen var ya boyaları buraya dökmekten başka bir şey yapmıyor. Bak böyle dizeceğiz. Dur ama hayır öyle olmaz. Bak. Bak. Bak böyle bak böyle. Bak hadi çiz sen de çiz benim gibi bak. Gel sen de güneş yapalım hadi. Saç gibi güneş. Tut hadi bakalım aşkım. Tut bebeğim. Tut hadi. Hadi beraber. Hadi.
Tersiyle yapıyorsun, tersiyle. Bak. Çok iş yaptık biz. Bence de kapatalım. Al. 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 Açamaz. Al. Getir bunları da koyalım mı? Ay. Annem, zeytin gözlü oğlum benim. De. Kapat. Aferin. Açalım. Açtık. Bir tane. Alkış. Parmağı sıkışıyor. Dur bakayım. Bu ne işe yarıyor? Şuna bakalım. Ana buradan dur. Nereye koşturuyorsun? Nereye? Gel. Gel. BİM'e gideceğiz. Gel hadi gel. Hakan'la beraber markete çıkmak için dışarıya çıktık. BİM'e gideceğiz. Bir yoğurdumuz yok. Yoğurdumuzu alıp gelelim. Hemşehride bir hava alamıyoruz ama Hakan her zaman için terse gittiği için hadi gidelim hadi aşkım. Hadi kusum. Evet hadi bak buradan böyle. Hadi ilerle bakalım. Ama oradan düşeriz. Hayır ellemek yok oraya. Hadi gel. Gel hadi böyle düz. Bu tarafa bak. Bu tarafa. Bu tarafa. Hayır ama. Hı. Ya o geri git. Hakan yapma anneciğim. Yapma bebeğim. Yapma desem bile fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. İsmail'in gelmesine az zaman kala yavaş yavaş lahmacunlarımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ince açıyoruz.
Evet. Evet. İncelttiğimiz milföy hamurlarımızın uzun kenarlarını şu şekilde birazcık yuvarlak yapıyoruz. Şöyle içine doğru katlıyoruz yani. Birazcık daha katlayalım şöyle. Normalde lahmacun hamurunu kendiniz de hazırlayabilirsiniz ama benim gibi üşeniyorsanız şayet milföy hamurundan da yapabilirsiniz tabii ki de. Şöyle uçlarını kapatıyorum. Şu şekilde milföy hamurlarımızdan lahmacun şekli vermeye çalıştım arkadaşlar. Tepsimize yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirdikten sonra içine koyacağım. Evet arkadaşlar, milföy hamurundan lahmacunlarımız yavaş yavaş pişiyor sizlere. Bir kısmını pişirdim, diğer bir kısmı zaten fırınımızda. Toplamda zaten bir paket milföy hamurunda 10 tane olduğu için 10 tane yaptım. Ben bilseydim daha çok iç kalacağını, çünkü içimin hemen hemen yarısı kaldı. Bir paket daha alırım ama şu anda Hakan'la beraber dışarıya çıkmayı üşüdüğüm için bir paketten yaptım. Zaten bu da bizim için yeterli. Size şu şekilde göstereyim, çok güzel kızardı. Bu bizim kendimiz için yaptıklarım. Arkası da iyice güzelce kızarttım. Kızartmaktan biraz fazlasını yaptım gibi ama olsun neyse. Bunu daha yeni çıkardığım için borcamım sıcak. Bu da Nihal ablam için yaptım kendisine. Bir tane daha var aynı bu şekilde. Ona tabii de önceden de söylediğim için acılı baharatlar koyamadığım için onun baharatlarını ayırarak kıymasını, iç harcını yoğurduydum. Bazı arkadaşlar yazmışlar, Nihal ablanın cildi gerçekten çok güzel, gergin ve temiz, pürüzsüz bir cildi var. Eşi ve çocuğu olmadığı için, tabii derdi ve tasası olmadığı için, o yüzden bu kadar genç gösteriyor diye yazmışlar ama Nihal ablanın çocuğu olmadığı için çocuğu yok. Yani çok istedim belki ama dedi, Allah kısmet etmedi dedi, yapacak bir şey yok dedi, nasibimde yokmuş dedi. Ben dedi yeğenlerimi seviyorum dedi, konu komşunun çocuğunu severek dedi, kendimi avutuyorum dedi. Ama gerçekten bir çocuk sahibi olmayı çok isterdim dedi. Ki yani çocuğu olmamak, çocuğu olmadığı için bu kadar gösteriyor diye yazılmış ama kesinlikle bir evlat sahibi olmayı gerçekten ama gerçekten çok istediğini söylemişti bana. Ne oldu anne? Çok mu yoruldun da yattın öyle yere ha? Uykusu geldi de. Ben uyutmamak için direniyorum. Eğer bu saatte uyursa 2'den önce yatmaz. Ama şöyle 2 saat daha bir tutarsam inşallah. 2 saattir 2 saatten biraz fazla. Oyalayabilirsem, olmazsa, hiç olmazsa gece biraz daha erken yatar. Değil mi anne? Şş. Keyfine de bir düşkünsün ki hiç sorma bak. Canı yatmak istediği zaman her yerde yatar.
Yatmayacağım demez. Ver. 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 Aşkım. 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 Kaçayım. Bu bir tanecik. Kara kuzum benim. Kara kuzum benim. Annem bütün dişler gelmiş. Kadar azı diş de gelmiş. Benim oğlumu patlamış burada. Niye ısıramazsan geçen gibi ısır beni değil mi? Yaptık. Deki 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 deki. Bu ayaklar kemiği, bu ayaklar gıdıklanıyor mu bu ayaklar bakayım? Gıdıklanmaz mı hiç bu ayaklar? Tombik ayaklar. Ne oldu sana? Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun sen? Geliyor bizim deli dumrul. Bak. Gitti ya bu. Şu an yakışıklı benim üstüme gülüyor ya. Sen ne arıyorsun sen? Yakışık senin üzerine hırladığı zaman seni çok seviyor ve şu anki halinden çok memnun. Değil mi oğlum? Allah'ım pek güzel bir yüzün var senin. İsmail lütfen. Dikkat et kardeşim. Nereye Allah aşkına? Nereye gidiyorsun? Nereye? Oh bismillah. Geliyor mu? Geliyor bana bak. Ne istiyor? Su içtik ya yine. Gel bir daha su vereyim gel. Gel su koyayım sana gel. Gel aşkım. Gel su vereyim gel. Su burada. Otur. Hadi otur bakalım. Otur hadi. Otur hadi aşkım gel. Gel oturalım hadi. Otur bebeğim. Hadi otur yere otur. Dur bir yere oturalım ondan sonra. Hoppa bismillah. İç bakalım. Az önce içti ya annem verdim ya suyu. İçmeyeceğim mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hı? Dalga mı geçiyor? Yürü hadi içeri. Gel ben içeri gidiyorum. Hayır hayır oradakileri ellemek yok haydi. Gel. Gel gel. Gel. Gel abiye bakalım gel. Hoppa. Hayır. Hayır kapı kilitlenmemiş. Hayır kapı kilitlenmemiş. Olmaz. Dur kapımızı da kilitleyelim. Hı. Gel. Ben gidiyorum. Bay bay. Ne yapıyorsun sen? Kaçtı bu. Gel anne. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Yakışık. Gel bebeğim. Gel. Yok bir şey. Gel tatlım. Gel kuzum. Gel annem. Gel annem. Hakan'ın sesini duyması yetiyor. Git. Kaç. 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 Sen gel buraya. Hayır olmazsa. Sen var ya. Çok fenasın sen. Hakan al. Gel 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 gel. Gel. Sen niye bu hayvandan ne istiyorsun? Bak. Gitti değil mi yerine? Çok Yakışıklı. seviyor. Ne Hakan? Yakışıklı senin de yakışıklı. Evet sizleri sarı boremle tekrar. Şöyle bir karşılayayım. Evet arkadaşlar biz artık yavaş yavaş kaçıyoruz. Hakan gel.
Bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda inşallah yarın görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bay bay yap Hakan. Bir dakika. Bay bay yap bakayım. Bay bay de.